di tamanginang ala kosong dope di jolo jolo teisi me di jolo asano par kolekte bodingkan marah kolekte di tamanginang mangelek mahami isa parhalado mau lihat ya mak. Tes.
Salam. Masuk mahita tuminggu apen napau paton. Tamulai ma ibadah ta. Maride mahita siya bukide nomor 44 ayat 1 tulu. Hamuna naporsea saitomu Tuhan Yesus. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon, amen. Marolop-olop maho jalamarlas ni roha ale borusion, ay idama, naroma ahu maringanan dito nga to ngami, ninna Jehovah, haleluya.
alea manami jala debata nami, nama dok mauliate do hami tuho, sian nasaroha nami. Ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Upangido hami, say patiur jala rajai marohanami, marhite-hite todim to di perbadiai, asa unang hurohanami, mida hamek meton nai, urupi hami, asalam hutadda hami ibana raja nongroi, sisobaon nisadok jolma na dilihat portibion. Amen. Tatangihon ma pati ni debata di minggu apen nau papat tonon ima pati palimahon satu pati pasapuluhon. Pati palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu asamar hutua ho jalaleling mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiyahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu ido sahatna atong rak mangidogo ko mahita tutuhata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tupati mi amen. Mari
katopoti madosata martangi yang mahita. Alea manami jala debatanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Kuparhatutu jala hutopoti hami do. Dosa dohot pangalosion nami nagodangi. Tatap hami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhuna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Para siroha jala perdengkan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita. Hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita. Hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama. Mida akka anakna. Asini rohani Jahoba. Diaka na makabiari ibana. Hasangapa ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon mahatan di debata, turpu epistel di mingguta sadarion, imanatar surat di Heber 10, mamukka may sanayat 5, saat rodia 10, tajahama marsoring-soring. Alani ninna do, dihabobongok na tu pertibion, dang diparhagiot roham pelean manang silehon-lehon, daging ido dipauliho diahu. Jadi nikuma naroma ahu mangaluhon lomo ni roham ale debata dipustahaido tarsurat taringot tuau. Idog joro dang diparsogio tuho pelean dohot silehon-lehon. Nang pelean situtungon manang pelean pardesaun jaladang lomo roham di napinelehon mangihutton patik. Dungi di dokma naroma ahu mangulahon lomo ni roham. Disima dipasohot na perjuloy asa dipajongjong na paduahon. Dibagasan lomo ni rohanay gabi akan nabadia hita pinahin ni daging ni Jesus Kristus nang pinelehon na nasa halii. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amin.
natidakon ma haporsiautai songon nahinadidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siyanton di perbadia adorang sahubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tuban na toru dong ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo no suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyalak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tatangi homa titing di mingguta sadarion. Shalom. Titing nama ragam dihuriatan sa minggon Minggu 24 Desember 2023. Guarni Minggu sadarion imam Minggu apen paupaton dohot topik Minggu rodo Jahoba tongon paluahon bangsona. Titing nama ragam na parjolo pelean khusus diakonia. Sadarion Minggu tanggal 24 Desember 2023 papungu pelea diakonia dohita di perminggu malam Natal marhite amplop disude permingguhon laho tuha perluat diakonia huria HKBP Tangerang Kota pelea sada A sada B dohot paduahon tapasahat adorang sojamita jala pelea diakonia huria HKBP Tangerang Kota duksipul jamita napaduahon bantuan bencana alam Hobartu surat narosian epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor sada onom 07 garing L 10 pitu garing 12 garing 2020 tanggal 2 Desember 2020 perihal bantuan terdapat bencana alam di Tapanuli Raya. Domutusi di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 papungu bantuan khusus bencana alam dohita di permingguan Natal Parjolo marhite amplop di sude permingguan lahu tua perluan bencana alami. Pelia sada A, sada B, dohot paduaon, tapasahat, adorang sujamita, jala bantuan bencana alam, duksipul jamita. Patuluhon, parmingguon pesta Natal. A, sadarion Minggu tanggal 24 Desember 2020, di Patupado, permingguon pesta Natal, domutusi, jadwal permingguan ima pukul onom wi permingguan minggu subuh pukul 8 wi permingguan minggu umum pagi pukul 10 sadawi permingguan minggu umum siang pukul 15 wi permingguan perayaan malam Natal bahasa Indonesia pukul 10 siawi permingguan perayaan malam Natal bahasa Batak. B permingguan pesta Natal Parjolo jala di Patupado marulaun nabadia di sude permingguan di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 domutusi jadwal permingguan ima pukul 7 wib permingguan Natal pagi bahasa Indonesia pukul 10 sadawib permingguan Natal Parjolo siang bahasa Batak
pukul 15 WIB permingguan Natal perjolo sore bahasa Batak. Paupaton permingguan pesta Natal paduaon di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 di permingguan pukul 10 WIB bahasa Batak di Patu Pahuriat tado pesta Natal paduaon jala di Patu pado padidion nabadia tu 20 halak yanakon ni huriatta na palimahon Natal Yayasan BK3 di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020 pukul 10.06 WIB sahat tu 10 sia WIB di Patu Pado Natal BK Tolu Maringanan di HKBP Tangerang Kota. Napa onopon permingguan tanggal 31 Desember dohot perpunguan ujung tahun. A. Permingguan minggu tanggal 31 Desember 2020 dua hali ima pukul 2 WIB bahasa Indonesia pukul 10 sada WIB bahasa Batak. B. Perpunguan ujung tahun tanggal 31 Desember 2020 di Patupa dua hali ima pukul 10 WIB bahasa Indonesia pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Papituon perpunguan pukul 00.00 WIB pukul 00.00 WIB Senin tanggal 1 Januari 2024 Patu paut tado pertangyangan di Bagas Tabe hobbartu acara naung di parade di jolo pitu masuk gereja dohot acara bentuk sop kopi di parade do di bagasan hata Batak dohot hata Indonesia ku sosoi hami matu hita saluhutna asarade Patu pahossa napa waluhon perpunguan tahun baru 2024 di hari Senin tanggal 1 Januari 2024 marpungu do hita songon permingguan nasional di gerejaon maka mulatehon di basa-basa ni debata sada tahun naib baru tapatu pada sehari permingguan masuk pukul 10.00 WIB napasiahon lelang aset gereja HKBP Tangerang Kota mobil Avanza B sada walu sada onom CFM warna silver matic tahun 2010 sada hargana 70 juta rupiah. B. Motor Vario Matic B. Onom Sia Onom 2 CRR tahun 2010 harga 3 juta 500. Dia karuas naolo boy ma dihubungi para tahun merhite sekretariat Nihuria. Alaya manginang gabe arong matambahan dia sek Nihuriaun nunga terjual B. Ngai baen nakaingan arong nama nuhor. Jadi di hita nomor minggu siang dang adong biasa ton ngaterjual bisa luhutna. Alakku be mulai tema. Napa 10-on panorangion program diakonia. Obar tuha putusan ni rapat huria tanggal 2 Desember 2020 ima nalau pahebakkon program ulaun asini roha khususna turuas HKBP Tangerang Kota tahun 2024 marhite perhalado para tahun ni huriatta naing mangalehon panorangion tuhita saluhutna ruas ni HKBP Tangerang Kota di dua hari ibadah mengunjungi tahun 2020 di tanggal 31 Desember ima ibadah jam 10.00 doho jam 10 sia 00 WIB napa 10 sadaun ruas nataba mamukka minggu sadario tanggal 24 Desember 2020 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota ima keluarga amang torang gopas siagian inang Junaid
Oktavia Santri Nadeak, Narosian HKBP Simare-Mare, Resort Simare-Mare, Distrik Opat Toba, Maringanan di Jalan Ki Haji Maulana Hasanuddin, nomor 10-C, RT 02, RW 02, Kelurahan Cipondo, WIK 24, NRJ 27, Sada Onom 2. Nah, pas 10 tahun, ucapan selamat. Padita Resort, Parhalado, Doho Sude Ruas Nihuria, Pasahaton, selamat ulang tahun, Hatu Tubu, Dohot ulang tahun Parbogaso Tusude Ruas Nihuria, nama ulang tahun di Bagasan Minggon. Anggia ma gajang umur, hipas pamatang, jala tuguha porsiaon di Bagasat Tuhane. B. Tusude akaruas, na di Bagasan Parsahiton, anggiat ma dilehot tuhatta hahipason. Songoni matiting di minggutta sadarion, dia katiting na sodi caok kami, boy ma tajaha di buku acara cetak manang digital. Molo adong akkana hurang takkas di panurat tonon doho di pajahaon, bodo di patakas tu lalu di wiktabe, manang tu sekretariat di gerejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu Tuhan ma pakubasion ni huriatta, jala di pasu-pasu manang Parhalado, doho ruas lau patupahon akka ulaun ni huria, bay sangap di guar ni tuhatta. Horas. Maredde mahita siya bukkede nomor 500 tolu, mamuk kamay sada doh udukna, las tapapungu ma pilihatta per sada a doh sada b.
Mauliate ma Tuhan disombahon rohanami, dipatari parhodo hame sahat tu adven napau paton di bagasan ombason, di parade hodo rohanami, asa saya toktong di bagasan namarlas ni roha manobuho. Pahot ma nang pikiran nang songoni pakirimon nami Tuhan. Marhite-hite hatam na mamakulingi hami di bagasan ompason. Marhite Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Selamat Advent paupaton madihita saluhutna. Urian itu hatta barita nauli dihita di minggu Advent na paupaton di bagasan ompason. Imana tersurat di Yesaya bindu 35 ayat 1 ayat 4. Songonon ma didok debata hatana. Marlas ni roha mahalongonan doho tano bakal-bakal. Jala marolopolop maadaran. Jala marbunga songon bunga pacur. Marbunga situtumay jala marolopolop. Masa matutu parolopolopon dohot pariayaw. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaon nasida ma hamuliaon ni Jehovah hatongamon ni debatatta. Pargugoy hamu matangan akan nadauk jala pahot hamu akapat na teluk-teluk. Dok hamu matua kaparoha na tahuton, pirma to dimuna, una kamu mabiar. Idama debatamu nai ro martubol hondohot mamalocon, rodo ibana tongon paluahon hamu. Disido sahat niturpuk tai mauliate ma dituhatta. Urian itu hatta namarlas diroha kita di bagasan minggu Advent na paupaton di bagasan opason. Adong do barita mardongan poda, boy dora ngajot-jot tita mapegion. Maluta bereng lilin na di joloon, adong opat manggambarhon nunga minggu Advent na paupaton. Jadi adong malilin opat di ruangan sada. Lilin na parjolo nin nama. Au lilin na manggombarhon hadameon. Alai nunga torop jol manuaeng dang lomo berohana mardame. Ulomo nama rohana merbada. Ulomo nama rohana dinalao mangalului hamonangan na sadiri. Dang adong belabana adong hadameon di portibion. Alani i mitop na maaw ninna. Mitop ma lilin na parjolo. Dungi Roma lilin na paduahon. Aupe diguari duaw lilin las ni roha. Ninna. Alain waeng nunga godang akajolma nang moru las ni rohana. Godang nang akka permasalahan. Godang akka parsahiton diae. Godang akka parukilon na diadope. Nga maul jol mamarlas ni roha. Gariada adong do merasa molo marlas ni roha iba na di bagasan parukilon nai dia merasa bersalah. Alani i aupe mitop nama ninna. Dungi lilin na patuluhon ninna ma muset. Aupe lilin na ginwaran ni lilin haporsyaon manang lilin iman. Alani haporsyaon nido ditadda jolmai haluaw. Alai nunga torop nang colma pe dang lomo berohana dinalaho mananda mana mangaradoti haporsyaon na. Nunga gabi godang na manimbil manang manutun dalan na sadiri. Alani idang marguna biaw aupe mitop nama ninna. Andorak somakatay lilin na papaton masuk masahala danak turuanganing. Diberengi mana nga mitop na tulu lilinon tangis ma ibana.
Basa mitop lilino sude ngahulom ne ninna. Bohana ma ninna. Dang boy be mangulu lilinon ninna danaki. Ale Roma lilina papaton ninna. Unak tangit cok ne bana. Saleleng adong do piau mangulu do pe natoluon. Imana kiningan hadameon las niroha dohot haporsiaon ninna. Ima lilin na paupatoni na ginwaran na lilin pakirimon manang na pengharapan. Naidok na marjite barita mardongan po daon hamua kamanami dohot inanami do sude kita napungu di bagasan goar ni Yesus Kristus di opason. Manang ahape tahenau salah, manang ahape naniadopan ni jolmai, manang ahape na mambociri ibana dinalaw mangadopi parnguluanon. Salileng mangulu dope pakirimon na akan tetap ada harapan kepada masa depan yang lebih baik. Godang do halak mandokon talu halak diaka pergumulanna macohot talak diaka na mangalului akan nahinasiholan ni rohana jaladang sahat tujuanna adalah bukan karena dia lemah, bukan karena dia tidak mampu, bukan karena dia seseorang yang merasa kekuatannya habis. Alayalanyaha alamitop pakirimonna. Karena pengharapannya tidak ada lagi. Pengharapannya mati. Nah, itu sebabnya hamu akamanami nami maradusudi tanapungu di bagasan ombason. Ido natoktong di pabua de mata. Nang tuhalak Israel di bagasan turpukta di ombason. Aidung di boto nasida hamuruhon ni Tuhani alani dosa nasida. Dung dialami nasida bahwa mereka akan mendapatkan hukuman. Digambar hondo pernguluan nasidai songon halongona. Songon tano bakal-bakal. Dungi muse songon akas suasana narahar. Bahkan digombar hon laki kamuaka manami dohot hamuaka inanami maradusude tanapungu dison. Bahkan akas sude tubuh manang indra nasidaipe. Tidak bisa, bahkan gale sude. Idok nakining tangan na dauk, molo tangan na dauk ninna hamua kamanginang. Ini seperti tidak bertenaga, seperti tidak ada tulang yang menopang tangan ini. Ayo, ayo bodoh molo terekon ngadauk ninna kan ini, bahkan mungkin menggenggam kertas sope dan boibe. Tidak bisa lagi. Ima alani dauk ninna. Dungi muse pat na teluk. Molopat na teluk. Ausay wingo do nang omak nami. Nunga marumur 74. Alesaw nari masalahna di Simanjojak nama. Ya terus deh neng daw do mardalan alai paton Simanjojakon ngateluk-teluk ninna. Molo teluk-teluk nuaing hamua kamanginang digombar hondoi kaki yang tidak bisa berjalan jauh. Jangankan berjalan jauh, mungkin untuk menopang tubuh pun tidak bisa. Dakolani muse didok do muse akaparrohaon hati yang sudah tawar ninna. Moledok hati yang sudah tawar om managin waranna mandus-dus masudi dison. Moledok tawar tidak ada rasa. Ini molo istilah sonari mati rasa ninna teh. Digotil pe dang dihilala behatcit. Donuai. Digelitik pun mungkin tidak dirasa lagi geli. Apapun yang sudah dia buat manang dibayar tiba nang dihilala be. Jadi kalau hati sudah tawar, ini berarti nama dipai memana. Toe mak. Dagudak kalak nasongoni masa mana masa. Mulai dok kalak marnatal ba marnatal.
Mulai do kalau songonon ba songonon ang guau songonon nama. Aku tidak akan bisa ngapa-ngapain lagi. Ay mulai nak kining tangannya daw, pat ngateluk-teluk, dan kemudian hati yang sudah tawar. Nah, tusido nang dipabawa Jehovah hataw. Didok de batang, saliling mangolo dope pakirimon ni bangsoi. Tangan na daw, boy do musi margogo. Pak na teluk-teluk, boy do musi mardalan. Hati yang sudah tawar juga akan boleh kembali merasakan dan menantikan pengharapan-pengharapan yang baru. Ide di suarahon di hita di minggu Advent na paupaton noy. Amua kamanami na nami do sudah hita napungu di bagasan opason. Suara ni minggu Advent na paupaton dengan tema minggu kita Allah datang menyelamatkan umatnya. Rodo Jehovah paluahon bangsona. Paluahon siandia. Na tartaban do hita nuai. Apakah kita orang-orang yang tertawan? Apakah kita orang-orang manusia yang perlu dibebaskan? Ido. Roh Jehovah paluaho kita siandia. Sian gonggoman niaka portibio. Sian gonggoman ni sibolisi. Sian gonggoman ni naboy mambae kita dao sian debata. Jala ala dao sian debata. Gabe dao tangata. Teluk-teluk si manjojakta. Jala rohatta gabe tahuto. Nah, godang sialana hamua kamanami. Do tamuak kay nanami. Do sudah tanapungu di bagasan ombason. Maragam do naboy no yang tabayan akka manang tapajojor pergumulatta. Gudang do noeng na mambaik kita maol marlas ni roha. Gudang do mambaik nang akka jol maipe suku-sukun. Sadi hari do sae akka na maulon. Sadi hari do ro nang akka na denggani. Sadi hari do au boy manjakon ibana. Suara ni minggu Advent na popato di obason mandok tuhita pirma to di muna unak kamu mabiar ninna debata idama debata munai romar tubol hondohot mamaloson rodo ibana tongon paluahon hamo rodo ibana marhite-hite natapahima rodo ibana di bagasan pakiribon nasa toktong tapagalak di bagasan parngoluotta. Rodo ibana manopotita. Manang ahape namohop di rohatta. Manang ahape nuaing di tonga-tonga ni huriatta. Di tonga-tonga ni bangsotta. Bahkan di sudena akka parsoriotta. Rodo ibana. Alani ido sarupa doi. Molo songon sahalak na paimahon na hinaholongan ni rohana. Aido, ay boy do sonari godang akka na mudik ati hamangina mandapoton akka keluargana. Aido, holan dibigi barita mula do hami da bapa, mula do hami da oma ninna kan. Dang saha do pe ngapitur di paimay maka sa di hari masahat. Dungi dung neng berangkat di suku mamuse ngai dia hamu. Kan ido ngai dia hamu. Ngai di bandara hami. Manang na naik kada pe hami songonom maneh. Di parsitonga asukunon dolpe ngai dia hamu. Nah, dang sabar. Dia mau menjemput apa yang menjadi sukacitanya. Ulan di dok neng roh. Kan ido. Bodo nuaeng anggohita na boy dope mulak tubo na pasogit jala mamereng nang akka na hinaholongan ni rohatta atau bahkan nga adong nuang di Tangerangon buna pasogi nati amangina akayanak ko ni na marotuson lasida nama nopotita tapi yang pasti holan didok neng saha nama neng jono nama nge parade sa luhut oma hasuluan ni pahopuk kuan non oma lomo ni rohana ninna kan dungi hola sahat las ni rohana menyambut jala pajupang di bagasan akka parolopolopon. Urian itu hatta. Songoni mahita paima ima tu hattai.
Nungaro tuhat tay. Tapay may madibagasan pakirimot tay. Ay do, Roma ho Tuhan. Palua aw, siyanak ka na maulon. Nunga hubigi bagabagang. Nunga jonok ko. Jala ima, tapestahon di malam Natal. Nanaing tapestahon, anong bodari. Dohot, sore, di tonga-tonga ni Kuriata. Di pabuwa barita las ni Rohay nung ngarobe. Dang mariswang penantiani. Dang mariswang pakirimoni. Dapotak kita, diakan natapay may-may. Ay ibana na marbaga-bagahoni. Dakya berdusta. Dakya ibana mga laosi akka nanidokna. Naing tatomo, naing ditomo hita di bagasan las ni Rohay. Naing sude hita marlas ni Roha. Natape akan nahacit, akan namohop, akan naborat. Itu tidak langsung berlalu. Tapi selama kita memiliki Tuhan dan selama kita hidup di dalam pengharapan kepada Tuhan, porsiado hita masa depan yang lebih baik. Nanaing tasongsong tu 2024. Masa depan yang lebih cerah di paradedo. Diakka nasa toktong makirim di baga-baga haluaon nasian Tuhani. Taparade marohatta tajakkon maibana di bagasan las niroha. Asa saya toktong halongona ni nakining gaberibur tano bakal nakiningan gabe tano nasubur jala adaran gabe marbunga akan nadumenggan jala saluhutna menumbuhkan hal-hal yang baru jala mangolu bahkan jauh di luar daripada prediksi kita manusia. Gumodang nabi nain ni Tuhani sianakkan natahirin ay ibanado patupa nadumenggan di bagasan parngoluotta. Selamat Advent madihita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Muliate Tuhan. Di minggu Advent na paupat tonon. Di pakuling ni hatam dohami. Hodo Tuhan mual ni pakirimon namin. Nanaing ro manopot tami. Membuat akka holso nami. Paluahok kami. Jala mambuan tuhasonangan. Lopokon bagas hatami turohan hami Tuhan. Ina mangarade hami. Dinamanjakon hatutubum di tonga-tonga ni Portibio. Manjakon hatutubum di tonga-tonga ni rohanami. Keluarga nami, huria nami, lingkungan nami, nang di negara nami. Molotungpe adong akan naborat manang parukilon di ngulu nami. Apos rohanami Tuhan. Dao umbal gadoho sian akka na hupikiri hami. Doho sian akka na hutaw kami. Ay horo mambuan haluaon siyan surgo. Jala mga leokon nang dihami pakirimon dohot pos ni roha. Asa say toktong taruli hami diakka na binuan mi. Asi maroham dihami Tuhan. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Urian itu hatta marede mahita. Sian buku ende 524 huhuk mata papungu pelean paduahon. Say Roma ho Immanuel. Oh
debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohok nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa perhasya kami pelianon. Patimpuluhon harajaon meritonga-tonga ni huriam dohot ti portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi untuk panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaorhon madamena tuton ditabe. Nomor berapa itu? 605.